sóriyóre gañtot gólibo goi hañzoinna. Héndilla mumin ókkol gólibo goi Mokka Modinat. Toi híba hoóñtte Dajjal aibár agottú ya naki Isa alaihissalamor baade héndilla. Allahu alam, híyan ekka zanibálla saitam, honó naki híyan honó giyan nái híyanor. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان التمام، معزز ممبران وسامعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yián to añár uggwá aziz bái ekkán masala zanibálla sar. Tair masalar hulasa óiye de, hádis corifor mazé asé de, Islam hoóde yián Modina Corifottú neille abar Modina Corifor ikká wafes zaibogói. Ein hoóre ziyán mochúr asé, yián hoóñtte zaibo de? Ki kiyamotor age age, naki ho bosór age, hon sonot, har maát háte, hoóñtte zaibo de? Siccán yián zanibálla sar, añí onorár muúntu añár muhtaram sualor juwab loi házir, فأقول وبالله التوفيق. Añár muhtaram sualor juwab. E masala yiánor mazé añár báiye zainto saádde, yaáni hádis corifor mazé ulama ókkolottu fúnidde, iman hoóde cis yián Modina Corifottú neille, Islam hoóde yián Modina Corifottú neille, abar Modinar mikká wafes lotiyóre zaibogói. Toi báiye buzíbolla saádde hoóñtte zaibo de. Iman loti Modinar mikká zaibo de thaim íba hoóñtte. Toi yiánor mutallaka hádisot Kuranor mazé honó asé né zikir, yián zanibálla sar. Toi báiyor sualor juwab óilde, ei masala yiánor mutallaka duwá hádis corif, dunú hádis corif sahí, yaáni uggwá muttafak alai hádis, ar uggwá de asé Buhári Corifor hádis. Toi cúnke uggwá hádis corifor muhaddes Imam Buhári rahmatullah alai, ar uggwá hádis corifor muhaddes Imam Muslim rahmatullah alai. Foila nombor hádis óilde, عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الإيمان ليأرز إلى المدينة كما تأرز الحية إلى جحرها. Hádis corifor muhaddes Imam Buhári rahmatullah alai, Buhári corifor mazé 1876 nombor hádis. Hádis sahí, hádis mazé honó gubar nái. Hádis corifor ejmali torjuma óilde, iman hoóde íba Modina Corifottú neille abar Modina Corifor mikká loti zaibo, zendilla niki haf gatottú neiliyóre soitto bitte zagói, abar sori firiyóre gator bútore góli goi. Yá híndilla Modina Corifottú iman neille abar iman íba Modina Corifor mikká loti zaibo. Tayyib. Hoóñtte ahéri zobanar mazé eri. Dusra areggwá hádis, عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: بدأ الإسلام غريبا وسيعود كما بدأ غريبا فطوبى للغرباء. Hádis corif íbar muhaddes Imam Muslim rahmatullah alai, masdar Sahih Muslim, 145 nombor hádis. Kéyal goijjó né hotá? Ematta hádis corif íbare Imam Buhári rahmatullah alai ekhraj goijjé. Ehón tóile Cékhane hádis íbare ki goijjé? Ekhraj goijjé, hotá buzá gela. Toi hádis corif íbar maána óilde, Islam yián cúru óite, yaáni gorib hísabe, gorib mani Islam zette cúru óiye, yá honikkiya afrad Islam mumin beci hom accíl. Musolmanor afrad beci hom accíl. Tóile hom tákile gorib no uggwá hotá yá. Yíanottún entecár óite, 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 óite ebbere furzur ói baade abar hótom óibar cúru óibo. Yáni hótom óite óite manúic fitna fasadot ikká ikká din ókkol, ó dinot zaibogói, ó dinot zaibogói, Hindus, Buddhist, tar baade asé Kiristan, Yuhud, ikká dinor mikká zaite zaite zendilla Islam cúru óiye, endilla ói zaibogói ahéri zobanar mazé. Tóile motamuti dunú hádisor mofhum ek dhoilla. Iman hoile hoó, Islam hoile hoó, Modinattún iman neille abar iman íba Modina Córif mikká zaibo. Yáte Islam gorib hísafe cúru óiye, abar gorib hísafe ahéri ottór mazé ei hísafe gorib hísafe óibo. Tayyib. E hotágan zani baade, e motta añára añár báiyor sualor juab mazé aiyí. Foila nombor mazé, muarrikín ókkole, fukaha keram ókkole, muhaddisin ókkole, hoóñtte ibá abar iman abar hoóñtte zaibo de, yani Modina Córifor mikká louthi, Islam abar zendilla cúru óiye endilla, hoóñtte louthiyóre zaibo de, yián tahdid goríyóre dóra banda gorí no hoó, dóriyóre no hoó. Ahéri zamanat en hoiyé de, fi ahéri zaman en hoiyé de fokot. Aijja, hailla, foóru, 2 mac baade endilla dóriyóre no hoó. Emotta fukaha keram ókkole e dunú hádisore muúntu diyóre, diyan beci cúndoijja tabir goijjé fukaha keram ókkole, muhaddisin ókkole, e dunú hádisottún. Ekkán óilde ki, fura walor mazé zikká zikká fasad, fitna, efsad. Kiyal goijjó né ki hoiyí? Zodi endilla ódde óile manúic, yani Modina Córifor mikká louthiyóre zaibo, thaim ibár mazé. One zeçé zaiba eçé fitna fasad zodi ódde óile, one cánti faiba de hoçé? Modina Córifot. Modina Córifor mazé one cánti faiba de, zeçé zaiba eçé fitna fasad, maramari, dóradóri. Hádisor mofhum hoiddé ya. Diyan maana murad loiyé muhaddisin ókkole. Ekkán óilde ki duniya bekkúnlla fitna fasad. Zikká saikká, one cánti faiba de hoçé? Modina Córifor mazé. Tóile dusra maana loiyé de, one iman mote solibálla. One mojbur ói zaibo goi duniya fura walor mazé, illa one Modina Córifor mazé zaiyóre iman mote soli fariba de. Iman mote soli fariba de hoçé? Modina Córifot zai. Tóile duniya bekkúnlla, yani fitna, fasad, amon faiba de hoçé? Modina Córifot. Tóile arekkán maana óilde ki, duniya bekkúnlla one iman mote soli no fariba, iman mote soli fariba de Modina Córifot. Dunú hádisor mofhum, diyan maana murad loiyé. Kiyal goijjó né fukaha keram ókkole? Emotta. Aró mumkin zaiyóre muhaddisin ókkole formadde, hóde no ki hóde. Zendilla niki Islam cúru óibar somot de gorib hísabe óiye. Yani afrad beci hom accíl. Ar Rosul sallallahu alaihi wasallamor uore iman ainte, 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 "إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا." Ainte, ainte Islam fur zur ói giyé, hatta ke kafer zimmi óiyore tec diyore, yani Darul Islam mata foijje. Abar musolman manúic ókkol uite uikká zargói, uite uikká zargói, fitna fasad cúru óite, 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 ekdom yani ziyan saiyan córiyotor hélaf, ziyan saiyan córiyotor hélaf, koul fel. Zette Isa alaihissalatu wassalam aibo, ai baade zedin adiyan asé inore hótom gorí félaibo. Yajuj Majujore kotol goribo, Dajjalore kotol goribo. Tóile maincé hoó de no né, hoó de bage mucé ek gañçattún faní háibo. Hono fitna fasad no tákibo. Tóile Islam zendilla golbai óiye cúruttún, dhai dhai musolman óiye, endilla Isa alaihissalam zuhuror baade Islam de asé endilla ói zaibogói. Zendilla cúru óiye, endilla ói zaibogói ahéri ottót. Yani Islam, Isa alaihissalatu wassalamor zuhuror baade thaim ibáre ektiyar goijjé muhaddisin ókkole. Toi acá gorí eddur foijjonto onar sualor juwab óiye de. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.